Haimena je tingchua ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum, namai keram keu hezie 12, tingkum 2023, sum mai tingchua, kedeirei gu ma nsa Zeme ka gene, i ne haimena hangge, paulia gai dei ra de lei. China kedeime hangge mesui kahereube kedibe United States of America, USA me ne India kedei ge hereinei limbung F-15 Strike Eagle fighter jet lang gai gu lei ze acheu de lei. Zai aize US me ne India kedei ge hereinei limbung F-15 Strike Eagle fighter jet lang gai rabe za China sipaime dage US sipaime zai India sipaime kakleube zai mesui kahereube lam gene India kedei ge China sipaime dage war game herei kantabe tewlia ra hangge lang gai ra kau lei ze acheu de lei. Zai ai war game herei kantabe US sipaime nai India sipaime ne China sipaime je tewlia rabe ze India benai China gu border heramrai front line gene tewlia gu lei ze kacheu de lei. Zaine India kedeime tingtie ge miramiki kedeime hangge hereimeru zuagai kangkiebe number top 25 ge wang lei ze acheu de lei. Kagene chuna Indiame miramiki kedeime hangge hereimeru zuagai kangkiebe number top 25 ge ga de lei ze sa lei. Zai Stockholm International Peace Research Institute, SIPRI of Sweden ne sa ze chuna India kedeime hereimeru zai defence hardwareme zuagai kangkiebe ze South East Asia zai Middle East and Africa mbia zuagai kangkie de lei ze kacheu lei. Zai India kedeime ne tat tibe tingkum kum 5 lungge miramiki kedeime hangge hereimeru zuagaibe ze tat tibe tingkum kum 2017 benai 18 kum ge crore 4682 mi riabe hereimeru zuagai de lei ze acheu. Zaine tat tibe tingkum kum 2018 benai 19 kum ge crore 10746 mi riabe hereimeru zuai lei ze acheu. Zai tat tibe tingkum kum 2019 benai kum 2020 kum ge ze crore 9116 mi ria zuagai lei ze acheu. Zai 20 benai 21 kum ge crore 8435 mi ria zuagai lei ze acheu. Zai 21 benai 22 kum ge crore 12815 mi ria hereimeru zuagai lei ze Eurasian Time reportedme ne sa lei. Zai ma nsa pau gaibe chai sui ze India kedeime ne henai kum tingkum kum 2023 pe pî bang gene kezingkeu hezie 14 tingkum 2023 riâ kechangbe ge Indiame ne miramiki kedeime hangge hereimeru zuagaibe ze crore 13399 mi riabe hereimeru zuachang de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chuna India kedeime hereimeru miramiki kedeime hangge zuagai ngkie kakesang dibe ziegene top 25 arm exporter list ge ngga de lei ze sa lei. Zai India kedeime ne nzikum tingkum kum 2022 kum ge hereimeru miramiki kedeime hangge zuagai kangkiebe rank 23 ge wang lei ze acheu de lei. Zai chipau ruge Brazil, Portugal, aime country India kedeime kechum ze nzua lei ze acheu de lei. Hereimeru zuagai kangkiebe ze 0.2% lei ze sa lei. Indiame, Brazilme zai Portugalme ne. Zai India kedeime ne miramiki kedeime hangge hereimeru export zuagai kangkiebe runne mak ze hereimeru teleu ra hangge paknet defence equipment import tewbe lui kangkiebe global list ge du top ge la lei ze du kacheu lei. Zaine Delhi gu government lung gene zai Delhi ge heturambe ki dilangbe High Court gene hemamai ge samchi chang gai dai ze National Capital Delhi ge ngkeu hai ze tewbe gutka, pan masala zai ngkeu kitbe chewing tobacco zai ai ngkeu hai ze tewbe merua kanzuabe leine ze namne ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai aize namne ra hangge Delhi gu heturambe ki dilangbe High Court ge single judge ne kamkeu gai bei ze samchi chang gaibe Commissioner of Food Safety Delhi government ne samchi chang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine aize Delhi gu government lung ge zai High Court heturambe ki gene Delhi National Capital ge ngkeu hai ze tewbe merua gutka, pan masala, chewing tobacco ngkeu kitbe zai kanzuabe merua leine ze zua ta ra hangge nam ra kamkeu gaibe runne mak ze kateleube bam ge ramme ge du teleupat ta ra hang du kamkeu gai lei ze kacheu lei. Zai Russia kedei ge pesuitewbe ruage du dilangbe peu zai rezie tei ze bambe peu President Vladimir Putin chuna pe ba hezen biapie ngai sia ze la lei ze acheu, zaine pe pî ramme tew ze ngai sia ze la lei ze acheu, zai pe pei du tew ze bam beibe ziegene reheu lu ze tew la lei ze kacheu lei. Zai Russia kedei gu President Vladimir Putin ne pe gu sipaime ramme je Ukrainian kedei ge hereitew ra hangge ’nzikum lang gai lube changge pa kanrabe herarit kechâm châmbe pechui ge dau de lei ze kacheu de lei. Pe pei ramme panchui panchui ge zai pe bâm kechâm châmbe ge getewbe herarit ramme du kande lei ze acheu, zai pe mik du ngau sia zai pelei du hebit acheu cheu lei ze du kacheu lei. Chipau ziegene chuna Russia gu President Vladimir Putin peireige ze herarit kechâm châmbe ze ’ndetbe ze bam ra hingbe ziegene reheu lu ze tew la lei ze acheu, zaine chirunne mak ze doctor kedeireige i lei i leime ne pechu teleu la lei ze du kacheu de lei. Zaine namai keu ge du Indiaram gu Bollywood actor superstar Salman Khan je deichen ra hangge kakedungbe call wang kakdai de lei ze acheu de lei. Zaine namai lut ge Indiaram gu Bollywood actor Salman Khan je deichen ra hangge kakedungbe peu zi zene Rocky lei ze sa lei. Tat tibe keram keu zi 10 tingkum 2023 hemamai tingmuî ’nchat 9 hige Mumbai gu police control room ge call wang de lei ze acheu de lei. Zaine chipaupeu ze Rajasthan Jodhpur ge bam gu lei ze acheu lei. Zaine pa ne Indiaram gu Bollywood actor zai superstar Salman Khan je deichen rabe mai ranggaibe ze keram keu hezie 10 tingkum 2023 mai ne deichat ku lei ze kakedung de lei ze sa lei. Zaine keraibe ting ge du Salman Khan je deichen ra hangge criminal Lawrence Bishnoi gangme bau ne kakedung de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Bollywood actor ne gimi cheu guli kapgut lakbe gari bulletproof SUV lui de lei ze acheu de lei. Aipau gari SUV lui lube chang gene namai lut ge pechu kedung kakdai de lei ze sa lei. Zaine namai lut ge pechu deichen ra hangge kakedungbe peu ze nîm ra hangge chuna Mumbai policeme ne investigation lu la lei ze acheu de lei. Zaine keraibe lut ge gangster Lawrence Bishnoime bau ne deichen ra hangge kakedungme bau za Bandra policeme ne mina hangchumme je nîm ni de lei ze sa lei. Zaine Myanmar kedeime gu government sipai juntame ne ’nzenai keramkeu zie 11 tingkum 2023 dam mai tingchu hige Myanmar kedei Pazegi kelo Sagaing Region Kanbalu Township ge hereinei limbung ne bomb kena kedibe tuakeu gai ze puakpatbe gene mina hang rengeume chai di de lei ze sa lei. Zaine Pazegi kelo ge bamme ne sa ze chige penui ne People Authority Office latpat kai lu ze opening tewbe hige mina hang 100 gume chipau bam ge bambe hige junta Myanmar government sipaime ne hereinei limbung ne bomb kena tuakeu ze puakpat de lei ze kacheu de lei. Zai chigene mina hang rengeume kelome chai di de lei ze sa lei. Zaine Taiwan Defence Ministry ne sa ze Taiwan kedei taige China sipaime ne military drill hezie kechum ne tewbe ze chuna loi lube chang gene du Taiwan kedei gu island taige hereinei limbung ramme zai hereitewbe hedui henei ramme Chiname gu tat mak ze larei lei ze kacheu lei. Zaine China sipaime ne Taiwan kedei taige penui gu hereimeru i kakesangbe ramme Taiwanme je tewlia ze kapliabe military drill tewbe ze tattibe kam mai ge tewchu ze ntak mai hema mai zai dam mai nzenai gene penui ne military drill hezie kechum ne tewbe ze loi gai de lei ze kacheu de lei. Haimena ze samchi tau gaibe Assam, Manipur, Nagaland gu local news zai regional news ze hegi gene lia gu lei chipau ziegene haimena ze hegi hi ge du Zeme ma nsa pie nsam gai de ra zai ngking sam gai de ra hangge haimena ze kiam gai de lei. Aigene namai keramkeu hezie 12 tingkum 2023 sum mai tingchua kedeirei gu ma nsa loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.